fi mor excited. Dwi'n edrych ymlaen Ie, hefyd. edrych ymlaen nawr. Nawn ni ofyn Christmas. iddo ddod i lawr y grisia. Ie. Dewi Pws. O, dyma fo. O. A ti'n hwyr. Dewi. Sut ydw ti? Iawn. Neis dy weld. So ti fi hwb. Diolch yn fawr. Ti'n iawn? Pam beth wyt ti, doctor? Na. Mae gyda'r troubles. Trouble. Nawr, dweud wrth i am y raglen yma. Ia, felly noson yng Nghymru Dewi Pws. Noson yng Nghymru Dewi Pws, mae'n mynd allan ar ddiwrnod Nadolig am 9 gloch yn y nos. 9 gloch yn y nos. Pawb i eistedd yna hefo sherry bach, llon bol o dwrci a gwylio Dewi Pws. Na, ewch lawr y pub. Perffaith. Dewi, wyt ti'n actor, canwr, comediwr, awdur a'r bardd. Aml dalentog. Ie, anwr dalentog. Tipyn bach o bopeth. Tipyn bach. Dweud wrth i am yr ysgrifennu gynta. Wel, dwi wedi ysgrifennu barddoniaeth i blant yn fwyaf. Nawr, rhaid ti a straeon. Mae Rhiannon fy ngwraig, y Santes Rhiannon, a fi wedi sgwennu cwpl o pethau fel yna. Dewi Pws. He's can help me learn Welsh. Ie, ti'n iawn. Ydyn. A wedyn pethau fel limrigau. Dwi'n hoffi limrigau. A wedyn ni llyfrau o barddoniaeth i blant. Wps. Sy'n anagram o... I have no... Hws. Clever. A dwi wrthi nawr yn ysgrifennu straeon gyda plant. A mae nhw'n tynnu lluniau straeon ysbryd. Mae'n lot o hwyl gyda plant. Oedd ti'n arfer bod yn athro? Oedd et mewn ysgol? Yn ysgol Molen Road yn Splot. Pam nes ti adael dysgu? Wel, achos roeddwn ni'n cael hwyl gyda'r plant. They were saying that. Curriculum allan drwy'r ffenest. Roeddwn ni'n dysgu llawer i'r plant, jyst cael hwyl. A roedd ti wedi actio ar Pobl y Cwm hefyd? Do, o blynyddoedd maith yn ôl. A roeddwn ni yn Pobl y Cwm, iawn, grandwch ar hwn, a roedd bachgen bach, plentyn bach yn actio yna. A nes i anghofio. Rhyw 15 mlynedd yn hwyrach, 15 years later, roedd y person yma yn cerdded pan o'n i'n dybio mewn stiwdio. Ar ôl 3 diwrnod, roedd e'n dweud, helo, symai. A fi'n gofyn, pwy yw y boi yna? Ioan Griffith. O'n i ddim yn nabod. Oedd o'n actio nhw pan oedd o'n bachgen bach. Oedd e yn Pobl y Cwm. A poetry, I want to talk about, what is the word for poetry? Barddoni. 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 Dweud wrth i am yr barddoni. Wel, bues i'n fardd plant Cymru yn 2 flynedd yn ôl. A be oedd ti'n neud wedyn? Mynd o gwmpas ysgolion cael plant i farddoni. Ti byth yn gwybod beth sy'n mynd fyna gyda plant. Ti byth yn gwybod. A ni'n cael un ferch 9 mlwydd oed. Roedden ni eisiau iddyn nhw rhoi llinell i mi o farddoniaeth yn disgrifio eira yn disgyn, iawn? Eira yn disgyn, iawn? Felly, dyma fi ferch fach ma'n dod am. Yr eira yn disgyn, falling, yr eira yn disgyn yn dawel, fel dandruff Simon Cowell. Na! Oh, genius! Dim ond plant, do. Na, mae hynna'n ffantastig. Reit, y canu. Cerddoriaeth. Dyna yn hoff beth i yw ysgrifennu cerddoriaeth. Sut wyt ti'n sgwennu can? Wyt ti'n ysgrifennu'r geiriau a wedyn meddwl am y gerddoriaeth? Weithiau mae'r ddau yn dod. Mae geiriau a'r gerddoriaeth yn dod fel lleicu llwyd, 10 munud. Ti sgwennodd hi? Ie. O'n i'n gwybod hynna. Ie. O'n i'n meddwl na can draddodiadol. Mae lot o bobl yn meddwl ni. O ti'n nabod rhywun yn enw lleicu llwyd? Lucy Gray, Wordsworth, ti'n clywed am Wordsworth, the Lucy Poems. A dyma fi'n darllen The Oxford Book of Welsh Verse, a dyna lle oedd lleicu llwyd, Lucy Gray, yn Gymraeg. Ond Lucy Gray, gwahanol lleicu llwyd. A nes i gwmpo mewn cariad ar enw lleicu llwyd. Mynd i'r parlwr, lleicu llwyd, 10 munud, lleicu llwyd wedi sgwennu. No way. Mae mor syml dyna pam. Felly weithiau mae'n dod fel na. Mae'n dod fel na, ie. Nawr, mae diddordeb gyda ti mewn golf, os neu wers handicap gyda ti. Wes. I see, I picked it up from you. Sir Benro, wes. Wes handicap gyda ti. Da iawn, ti'n swnio fel ffermwr. Ffermwr Sir Benro. Da iawn. Good, dach. Wes, 10
10 nawr. Ie, that's good. Da Dyna iawn. dda? Wel, mae'n iawn. Ie, da iawn, da. Ond dydw i ddim yn chwarae'n dda, dydw i ddim yn 10 o ddifri. Wel, o'n i'n dweud hynna. 15. O ble ti'n chwarae golf? Yn Aberteifi, cwrs bendigedig. Mae ar ger y môr, mae môr lawr fyna. Dolphins a llamhydyddion. Llamhydyddion. Da iawn! Llamhydyddion. Pobois, llamhydydd, pobois. Mae'n gair neis ydi. Llamhydydd. Mae'n swnio'n fel Ydi. rhywbeth hudol iawn, Ie. llamhydydd. Dwi'n dysgu'r plant nawr, wneud gwersi gyda'r plant, a dwi'n dweud, mae geiriau mor hyfryd. Dwedwch y gair hapus. Dwedwch y gair hapus. Hapus. Ydych chi wedi. Dwedwch y gair hapus wrth eich gilydd, a maen nhw gyd, hapus! A mae'r plant i gyd, hapus! Mae'n deimlad bendigedig. Dwi eisiau dod i ddysgwrs barddoni. Mi geid. Two of the friendliest Welsh teachers I've ever seen, right here. Right here. The world will implode. But it won't learn anything. Right, Ie. amser quiz bach. O, reit. Ti eisiau quiz? Iawn. Ti'n licio quiz? Odw. Odw, ar good. ddechrog, reit. Amser gwenyn geirfa. Geirfa. Reit. Barod? Y syniad ydy, Na. mewn 20 eiliad, rhaid i ti gyfieithu gymaint o'r geiriau yma o'r Saesneg i'r Gymraeg. Dwi ddim yn dda yn cyfieithu. Oce. Oce, nawn ni drio. Iawn. Corio. 3, 2, 1, corio. Mistletoe. Chelwydd. Santa Claus. Sion Corn. Stocking. Hosan. Rocks. Cerrig. Reindeer. Ceirw. Presents. Present. Presents. Anrhegion. Tree. Coeden. Bells. Hels. Angel. O, nage. O. Clychau. Angel. O, amser ar ben. Reit. Da Da iawn, iawn. Dewi Pws. Da iawn, Dewi Pws. Right, Ie. okay. Nawn ni weld The results lle coming wyt through. ti ar ein. Here we go. Yeah? Ie. O, diolch. Da iawn. Nawr. O, naw, Nawr, Dewi Pws. Pwy o Wyn wedi cael 15? Wyn Evans. Brechdan. Dysgu. Dewi Pws, rhwng Betty George a Sarah Gregory. dim byd gwell. Lle gwell i fod yn de. Da iawn, buddy. Da Da iawn. iawn, Diolch di, yn fawr. ar ddechrog. Rocks. Cerrig. Ac uchelwydd. Echelwi. Iawn te, chi'n gwybod lle dyn ni'n mynd rwan? I'r shed bropia. Dria na Wyn Evans. Should we let him out for Christmas? No. Sa'n neis i weld i deulu yn Na, bydde? na, Dria na never. fo. Reit Wyn te. Evans. Y geiriau croes yr wythnos hon ydy cyrraedd Ie. a gadael. Cyrraedd a gadael. Pull in, push out. No, arriving, Arriving. and leaving. And leaving. Wyn Evans.